Hola, mundo, ¿cómo estáis? Mira, me estoy presentando. Soy Anselmi. No, ya me conocéis. Estoy ensayando. Me estoy ahogando un poco la boca. Porque os quiero demostrar mi ronquido. Seguro que alguno lo sabéis hacer. A ver, hagamos apuestas. A ver quién sabe ronca. Pues ronco yo. Mi hermana Leti no le apetece roncar, pero bueno, ya la convenceremos en otra ocasión. Bueno, no me estoy preparando, es que me da un poco de vergüenza. Voy a dar un pasito a ver si se me quita la vergüenza. Miro a cámara, a ver, la voz, que sí, que no, que a ver qué hago con la voz. Bueno, ¿ronco o no ronco? ¿Qué me decís? ¿Queréis que ronque? Bueno, pues si queréis que ronque, bueno, me doy un paseíto, miro a cámara y allá